Hay lugares donde la realidad no se dobla, se quiebra. Planetas de hierro, caminos en niebla y pueblos donde el tiempo se detiene. 9 historias al centro de la culpa, el deseo y la desesperación. Almas que no pertenecen a este mundo, ignorando que existe otro al lado, esperando el error perfecto para dejarlas entrar. Buscadores de una salida que descubrirán demasiado tarde, que en la noche más oscura cualquier trato tiene un precio. Un viaje donde la carne se funde con el metal y cada cicatriz cuenta una verdad oculta. Bosques cuyos árboles son alambres, ya disponible en Caligrama.